déjà préparé, non? Ko ɗum defuɗaa? Ko futti mi defi. Min mi jonna ma dépense timmuɗo hakkunde ma Allah, an defa futti joƴƴinanaa lan ɗo. Qu'est-ce que je vais te faire? Yaafanee lan. Mais ɓee rewɓe jooni, hakkunde Allah, ɓee rewɓe jooni no wondi e problème. Comment je vais te faire? Eh? Ndaara hakkunde an Allah, si a reenaaki an. Si a reenaaki an, si mi nangi ma ɗo. Sinaa mi beebinte, hamɓe jiiɓana ma jaɓɓe, manda sinena. Immo, immo yaay ko ngesa. Ko ɓay a alaa memude kadi ko ɗum wa. Feƴƴu. Yaw. Artu men nga. Artu. Voilà. Ça, ça me fait un an. Je vais appeler mon bien-aimé. Hein? Grâce à elle, j'ai un joli téléphone. Allô? Mon amour. Khadija Lo, comment tu vas? Oui, bébé, ça va, ça va, alhamdulillah. Ah, ko non no waɗde ɗo? Ah, je suis dans la brousse. Feccugol leɗɗe fii honɗun? Defon. A habbi miñan an yaa defana on ka. D'accord, d'accord. Mon amour, tu me manques tellement. Oui. On acceno le tutte o yaha, o wallito o seeɗa. Non, regarde. Moi, ce n'est pas, tu dois préparer, je dois préparer. C'est la même chose. Awa, jooni mi hootu non. Waɗu feere no mi yeyra. Alaa ɗum tawi mawɓe ɓen e jam. Je sais, mon amour, tu dois rentrer aujourd'hui, c'est pourquoi je dois préparer aujourd'hui. Ok, je salue maman, d'accord? Non. Porte-toi bien. Bisous. Ah, je t'aime. Je me demande pourquoi les couples pensent que c'est seulement la femme qui doit travailler à la maison. Moi, on a préparé avec ça.